Tsawra ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha, mungchying mungshu wa ni hpang de, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha hpung a gawng malai, ngai Sa Dan Hkam Hpa Tu hku nna, ya hte anhte a hpyen madung rai nga ai Myen hpyen gumsheng gaw, munglai hkyet tsinyam ni nga ai shara kaw, amyawk nbungli hte myit tinang a sai zaw sai chyen amyu sha ni hpe sat shamyit ai lam galaw ai majaw, nanhte mungchying mungshu wa ni yawng yawn madai nga ai zawn, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha hpung malawm ni yawng mung yawn madai ai hkrap myit pri hte nga nga ga ai. Ya dai gaw, si hkrum mat sai, asak ap nawng mat sai, anhte a sai zaw sai chyen ni gaw, anhte a sare shagan ni re ai. Dai ni, anhte yawn ai, i, hkrap myit pri hkrat nga ga ai. Rai timung, dai yawn ai hkrap myit pri hpe anhte kamsham ai Madu Karai Kasang Wa hku nna, nanhte mungchying mungshu wa ni, nta masha ni, jinghku jingyu ni hpe salan shabran ya ai, shaman chyeju jaw ya u ga, ngu di, shawng nnan akyu hpyi lawm dat nngai. Ya dai ni, anhte a hkrap madai ai, shabam ai nsen kaw, anhte gaw dai anhte a kraw kata na myit machyi ai, n pyaw ai, i, n hkam sharang lu ai lam ni hpe anhte gaw n-gun n ngai bai shatai ra ai aten rai sai ngu hti. Dai ni, i, ya hte October shata 9 ya shani byin ai, munglai hkyet hta byin ai gaw, lai wa sai shaning October hta byin ai wa anang pa hte hpa n shai. Ndai hpyen gumshem gaw masha myit n rawng ai, dusat myit rawng ai ni re ai. Dai majaw gaw, ndai Myen hpyen gumshem hpe, anhte a dai hkrap myit pri yawn ai myit hpe, anhte gaw n-gun shatai nna, ndai hpyen gumshem hpe rawan ai hku na shamyit kau ra ai aten rai sai. Dai shamyit lu na matu, anhte shada, nang shoi nang sha n nga, kadai hpe mara shagun taw nga na malai. I, anhte shada n-gun n ngai mi tai la nna, yawng jawm ninghkap ai, shamyit kau ra ai aten rai sai, ngu hpe anhte gaw mu mada let, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha hpung mung, anhte dang di dang dep ai daram, tinang amyu sha ni a shinglam du hkra, anhte shakut lawm nga na ga ai. Nanhte mungchying mungshu wa ni ga saw ai wa yang, anhte gaw galoi mung jingrim jin jin rai nga ga ai. Ya dai ni, anhte ndai zawn re sat sharu hkrum ai lam gaw, matup manoi byin wa ai lam ni mai byin wa ai. Hpyen gumshem gaw laknak kaba nbungli nga ai. Shanhte gaw anhte nga ai shara, mungchying mungshu wa nga ai shara de, shanhte gaw shingte na bai galaw wa na sha re ai. Dai majaw gaw, ya anhte gaw dai hku zim rai di, kalang bai yawn madai na malai. Anhte gaw dai nbungli n rawt lu hkra, ga shadawn i, nbungli pa ni hte anhte gaw shingte ra sai, sat ra sai. Anhte amyu sha ni shana yup n hkru ai i, maja ra ai zawn, shanhte hpe mung anhte gaw maja shangun ra ai aten rai sai, ngu hku na anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha hpung ni gaw mu mada. Dai hku mung anhte ya nan galaw ra sai. Lam amyu myu hku lam tam di anhte gaw gasat ninghkap ra sai. Ndai ni hpe lawan ai hku na shamyit kau ra sai. I anhte shada da, nang shoi nang sha n nga, i, mung kasa ni mu, nbung hkat ai hpe mung anhte gaw lawan jabung la nna, anhte hpyen ndai hpe, hpyen madung ndai hpe, anhte gaw shamyit kau ra. Dai n rai yang gaw, anhte a shim lam lu na lam n nga, anhte a galu kaba lam n nga. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha gaw, sha hpung ni gaw, anhte a mung masa makam gaw, Jinghpaw Wunpawng mungdan, awng dawm shanglawt lu ai shani she, anhte amyu sha ni shim lam lu nna, galu kaba, mungkan hta ngang gring ai, i, tutnawng ngang gring ai amyu tai na re ngu hku na dai hku hkam la ga ai. Dai majaw, ya dai ni, anhte yawn madai hkrum nga ai amyu sha ni hpe, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni mung, nanhte hte rau yawn madai nga ga ai. I, kat sum mat ai nta masha ni, share shagan ni hpe Karai Kasang hte rau rai na re ai ngu hpe mung, anhte gaw akyu hpyi myit dum ya nga ga ai. Dai ni, ndai yawng hkyen ai kaw na, rawt malan wan, grau grung wa hkra, anhte n-gun langai bai galaw ra ai aten re ngu hpe mung myit dum let, yawng hkyen lawm ai lam hte hpawn, n-gun tsam ga saw dat nngai law. Grai chyeju kaba sai.